Bem-vindos a podcast Fidju Fitiseira. Pa quem ka conhece, nha nome é Karen Pacheco, nho sta txan na Insta como @eukarenpacheco, @fidjufitiseira. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di duas gatas. N sta li pa nu fala di assuntos ki é txeu tabu na nos sociedade cabo-verdiano, tudo ki ta envolve raça, gênero, sexualidade, classe, sentimentos, relacionamentos e alguns fofoquinhas pessoais. Nhos fika li pa más um episódio. Hello, hello pessoal, bem-vindos ao episódio número 4 de Fidju Fitiseira. Semana passado, sima N avisa lá na nha Insta, N ka consegui lança episódio, pamodi tive uns contratempo, um semana um bocadinho caótico e depois N tive um fim de semana incrível, né? N ba odja show di Lauryn Hill pa primeru vez. É, pamodi ki N sa ta traze kel Detalhi li, pamodi N sabe ma es anu, acho ki na final di anu, otubru, nuvenbru, né, ki nha amiga fla-m, es ta ba da show pa alguns país di Europa, nton asi, ken ki é fan, ken ki ten gana odja-l, ka nhos perde es xansi, minis, sériu, showzasu. N ka sabe se mesmu proposta, né, de leva Wyclef, ki era un di kes integranti, né, di Fugees, Minis, sempre ta fla Fugees, N ta fika assim meio assim, gente, é assim que fala? Mas enfim, então minis credo, show muito incrível, sério. É, Chic Show era um baile de música black na São Paulo e faz 50 anos esse ano. Menina nunca sabia, nunca tinha noção desse festival, inclusive em creio é documentário, né? Então já tive participação de grandes artistas preto, né, de Brasil. Então esse ano para comemorar 50 anos trazer Lauryn Hill, e aí ben Wyclef djuntu ku el ben Iggy Marley, ben Zion Marley, minha sério, juro, showzaço, dá uns 50 mil alguém, né? Alguém falando, ah, pensa, mas era um show mais intimista e tal, mas não, era na estádio de Palmeiras, inclusive, quem que foi? Acho que foi Iggy Marley que subiu palco com camisa de Palmeiras. Eu falei, gente, alguém avisa. Tipo, na show, esta falava, mas era proibido usar camisa de time para morrer. É, na São Paulo, acho que Palmeiras com Corinthians estão em rivalidade, tipo, ferrenha. Então, assim, papo de da briga, né? Então, eles falam assim, nós escapou e tal, obviamente que artista que tenta naquela. Mas vem alguém, tipo, mal com capô e camisa de seleção de Brasil. Não, é a tia meta poba camisa de Palmeiras, para morar estádio de Palmeiras. Enfim, né? Muitas novidades. Enfim, então fazer aquela viagem, 8 horas de ônibus para ficar na casa de uma amiga na Campinas, mas vale a pena, vale cada perrengue que passa na volta de ônibus. Então, sabe, pensa, tio, qual tá sendo o tema de próximo episódio. Então, minha tati, mas tem tio coisas que não tá fala de forma, nunca quero usar a palavra raso, mas não tá falando tio como uma frase de efeito, nunca tá para pensar nele, que mais for pôr na prática, né? A nós desde menino tem instigado a ama que ele fantasia de ter um casamento, de ter uma família, contrário de meninos, né, que é mais dado caro de presente, não tá dado boneca, não tá dado fogão, não tá dado vassoura, não tá dado um cacete, e sempre para pensar naquele grande momento, né? Tanto é que não tem instigado até aquele dia de casamento como o dia mais feliz de nossa vida, como ter um meta, né? Temente buscar casa, buscar ninguém. Então, é um pensamento tão difícil de não quebra, né, padrão, até mesmo para para pensar assim, cara, que ali será que é um problema? Primeira coisa que eu falei é, mas vou criar um relacionamento sério, vou ter um relacionamento sério, vou ter um compromisso, vou ter um casamento, vou ter plano de casamento, com roupa, com as coisas, problema zero, ok? É, para nunca criar ali também um narrativo para que acaba para confundir alguém de tipo, não, mas Karen está contra casamento, está contra ter um namoro ou compromisso. E é incômodo é justamente o seguinte, para modo que não está dando tanto valor a tanto valor a um relacionamento, não está dando mais valor a um relacionamento, no caso, você está falando de relacionamento, principalmente heteronormativo, então um relacionamento hétero, que não está põe homem como prioridade, ah, e não tá acaba para viver suas vidas ao invés de não ter nosso próprio sonho, de não ter nosso próprio projeto. Então, para deixar bem claro, esse episódio é sobre isso. Sobre prioridade e força que não está por riba de uma relação. Tanto é que se boa de uma mulher estudado, com diploma, tá amor, ele sou, que só viaja, sei lá, tem vários projetos pessoal ou até profissional, empreendedora, não sei o quê. Timenti ka ten un ómi, ah, timenti ka ten un namoradu, timenti ka ten un maridu, ou fidju i etc i tal, e ta podu komu si ki ka ten nada, né? Nton, é mutu típiku, inkluzivi pa nos mudjeris ki ta mora fora, ora ki nu ta bai di féria pa Kabu Verdi, un di kes pergunta é, i bu ten mos? Tipu, ka adianta kuza ku sa ta fla, kuze ki bu studa, kuze ki bu faze, kuzas ki dja bu konxe, mundu ki dja bu konxe. Primeru pergunta é si bu ten omi, i si bu ka ten, bu sabe ma kel olhar dja é txeu di tipu, ah, poxa, ma já já bu ta konxe bu algen. Independenti si bu kre konxe bu algen ô si bu ka kre konxe bu algen. I lójiku ki ta inkomoda-u pamodi, poxa, bu sa ta faze 300 mil kuza, bu tene di fatu sonhu para alén di kel sonhu, né, di kaza i tudu más, bu ten bu projetu di vida. I N kre, N kre labanta ten un kiston li pa nu, pa nu rifliti, ah, pa nu rifliti. É, pamodi ki é tãu normal asi sonhu di un mudjer, se sonhu ser kaza, ten un família i tudu más, né, se dia di kazamentu i ser midjór dia di se vida. I pur izénplu, di ómi, mutu raramenti, né? Tantu é ki rapaz, óra ki es ta kaza, ten kes típiku kamiza, né? É, ah, é, modi? Tipu, inforkadu, ô tipu, komu si es sa ta faze kel kuza la di forma obrigatóriu i bu ta oia mudjer sénpri na kel piki super animada, ta pripara kel kuza anus antis, mezis antis, i kel ómi sénpri na kel postura di gósi dja N pegadu, né? Fésta dja kaba. Nton, pamodi ki é tãu normalizadu asi, anos nu ten komu méta, objetivu di vida, sonhu, ten un kazamentu. Pamodi nu ten un sistéma patriarkal ki é dominadu pa ómi i tudu sistéma ta jira en tornu di ómi. Nton, até nos forma di pensa désdi pikinoti é sobri bati méta, N meste ranja ómi. Di novu, kel episódiu li, tudu kel nha fala li é ka sobri bu ka pode ten un namoru ô bu ka pode sunha ku un relasionamentu pamodi bu é ménus mudjer fóda, pamodi kel-la ka ten nada a ver. Bu pode faze, ta da pa faze un kuza i faze kel otu paralelamenti. Má pamodi ki tudu nos vida ta jira en tornu di N meste ten un namoradu, N meste ten un maridu, sinon N ka ta validadu, sinon N ka ta validadu di ninhun fórma. Nha kistionamentu é sobri kel-la. Tantu é ki kuzas ki ta kontise di forma txeu rikorenti é mudjer abri mon di tudu se vida, minis N ka sa ta papia li nen pa kazamentu, ah, rilasionamentu, namoru, namoru. Na primeru oportunidadi ki nu ten, N sa ta inklui nha pesoa na meiu, nu ta abri mon di nos vida pa nu jira en tornu di vida di kel ómi. Nton, si kel ómi ten un sonhu, nu ta faze di tudu pa nu apoia se sonhu, tal i asvês nen bu ka sa ta spia pa di bo. Si se sonhu é muda pa N ka sabe undi, dja bu sta disposta pa larga tudu kuza pa ba vive se sonhu. Si se sonhu, sei la, é ten fidju, alvês nen bo bu ka ten gana ten fidju, kuza ku ta faze? Nau, pamodi nha ómi krê ten fidju. I dja nu sabe, né, kal ki é final des stória, munti vês é bo ten ki ta karega se sonhu i el mé I el mésmu el ka sa ta da kónta di se sonhu. Nton, nos nu foi inxinadu pa nu ka lenbra na nos kabésa. Tantu é ki na dia di oji nu ta fala txeu sobri autokuidadu, sobri nu kuida di nos kabésa, até kel ténpu di faze un skincare, di bu faze un terapia, di bu bai un parki, di bu apanha un sol, di bu lé un livru, di bu faze kuzas pa bu kabésa. Pamodi, istorikamenti, mudjer ka tevi ténpu pa faze nada pa se kabésa. Né? Ta ben fidju primeru, dipôs ómi, ô alvês até okontráriu, mas enfin. Nton sénpri ta vive vida di ki kel ómi krê. Si kel ómi krê inprende, si el krê ten, si el krê studa i tal, i bo sénpri ta abri mon. Si nu spia mudjeris di otu jerason, é é un jerason txeu frustrada, di txeu mudjeris frustrada, depresivas até pamodi es ka sigi sonhu di ses karera pa abri mon di kuzê? Pa família. Ma óra ku ten família kuzê? Kel ómi sigi se sonhu. E abri se inpreza, e trabadja fora, pamodi dja ta partidu di prinsipiu ki ken ki ten ki ta fika na kaza é mudjer i omi ten ki ta faze kuza na rua. I un vez un kuza ki pegan txeu, un amiga di meu ta konversa ku mi, e fla ma se mai tevi depreson pós-partu na se gravidez, ma e ta xinti diferensa di tratamentu di se irma, ou seja, di se mai pa se irma du ki pa el. Pamodi se vinda, né, pa mundu, pa se mai foi txeu traumatizanti, pamodi foi mumentu ki el tive ki larga tudu se karera pa kuida di família. Obviamenti, kulpa é ka di mininu, se mai podia tratá kel kuza la di formas diferenti, ma é kuzas di vida ki ta kontise. Nton nhos sa ta odja, tipu, el e kaba pa transfiri tudu se frustrason di ter ki larga karera pa pode kuida di família, pa pode kuida di ses filhas, pa kel minina. Bu sa ta intende? Mas asin, en ninhun mumentu ka partidu di prinsípiu di ki, sei la, nu kontrata algen pa djuda-nu, ô nton, tipu, ómi ta fika na kaza, mi N ta ba trabadja. Tipu, di primeru, primeru kuza ki ta fladu é mudjer é pode abri mon di tudu ses sonhu pa e vive vida en prol di família i en prol di kel ómi, di maridu. Nton nhos sa ta intende undi ki N kre txiga? É ka sobri bu ka pode ten un relasionamentu ô bu ka pode sunha ku bu grandi dia. Alvês é un é sinplismenti un algen ki gosta di organiza fésta i el kre ten kel grandi dia, komemora se amor ku kel algen djuntu ku otus pesoas ki gosta di es. Minis, maravilhozu! Minis, ami é un algen ki gosta di fésta, nton olha, pur ki nau? Bu sa ta intende? Ma kiston é kel abri mon ki nu ta normaliza na, na, na mon di mudjer pa e larga tudu kuza pa e ten kel úniku sonhu ómi. Kal ki é prubléma di kel-la? Alén di kel izénplu li ki N da di des nha amiga sobri se mai é ser un pesoa frustrada pamodi el tevi ki abri mon di karera en prol di di kazamentu i di família, di fidjus. Kazus di munti mudjer ki tevi ki abri mon no sei ke, ai un belu dia ora ki ómi, né, ora ki ómi sinplismenti fasta di kel relason, di kel relasionamentu, é beju txau. Bu perde kantanu, pamodi si N ta txal komu un perda mesmu, pamodi pa más ki ai ma nu vivi mumentus fixi i tal, sin, bu vivi mumentu fixi ora ki sinplismenti enjoa i bai ba atxa algun novinhu, bo fika ku un mon na frenti otu atras. I as bes pa bu ba entra merkadu di trabadju di novu, ki idadi dja pasou, ki não sei o ke, bu sabe ma é ka fásil pa nos mudjer, é senpri más difísil. Nton pa bu torna entra dentu merkadu di trabadju, mutu más difísil, nton studus ki bu kria ter fetu bu ka faze na kel ténpu, ô nton trabadju ki bu kria ter fetu, ô enprendi kalker ki for bu sonhu, inkluzivi di viaja. Ka meste nen ser so trabadju ô un lugar ki bu kria tantu mora, bu ka mora, pamodi kel mos kria kela, né? Nton, minis, kel-la é frustranti dimás. Más du ki frustranti, bu pode fika di fatu ku mon na frenti otu atras. Bu ka ten un tuston pamodi tudu kuza ki bu faze foi foka na kel sonhu, né, di kel kazamentu, di kuzê ki kel ómi kria. Nton, kuzê ki N krê fla li sin, é sunha sin ku un parseru. É, talvês N sa ben projeta nha kabésa li un bokadinhu. Ami, bu ta fla-m, Karen, bu ten sonhu di kaza? Nau, N ka ten sonhu di kaza. Má N ta gosta txeu di ten un relasionamentu saudável, un parseru Fixi, kanpion i tal pa nu kria nos vida djuntu. So ki na kel ami N sa ta kria nha vida, el sa ta kria di sel. Ki kel kuza pode djunta, nu pode pensa nun planu di vida djuntu, ma si algun dia kel kuza ka da sertu, N ta sigi ku nha vida, el ta sigi ku di sel, beleza, kel tristeza di terminu i tal, ma ningen ka ta pasa fomi, ningen ka ta more. Nton bu fla si, ah Karen, kel-la ki, kel-la ki é nha sonhu. Ah, si na kel-la ben un kazamentu, si ben un grandi festa, si ben un kazamentu sinplis, si ben un, si ben un, un, un union estável, né? N ta atxa sin ma é txeu inportanti bu ten kontratu, inda más óra ki bu djunta, né? Djunta kuzas, e bu sta na mésmu kaza i tudu más, é txeu inportanti, tá? Un grandi parêntizis li, nu ten un kontratu asinadu pamodi kes kuza la ta, ta safa algen di txeu furada. Mas asi, pa fla kel-la é nha grandi sonhu, ka é. I tanbe N uza gósi nha kabésa komu izénplu pa nhos sabe ma N gosta di traze kel kel pontu la, kel párti pesoal. Sénpri N foi asi? Nau. Nau. Minis, até mi mésmu N ta konsidera nha pesoa un mudjer konsienti, N ta buska N ta buska kebra padron tudu santu dia di nha vida. Pamodi ki N sa ta fla kel-la? Pamodi é difísil pa karalhu, é txeu difísil. Pamodi kuzas ki nu sta ki nu ta inxinadu desdi pikinoti, mesmu si bu ben di un kaza ki bu inxinadu kuzas di ser indipendenti, di ser un mudjer super konsienti i tudu mas, é txeu difísil. Nton ami desdi 20 i poku anu, ou seja, nha vida interu até, sei lá, 2 anu atrás, 2 anu i meiu, sei lá, nha pensamentu era txeu si, N sta ta fazeba nha fakuldadi, ba ta studa, tive un tenpu ki N namora, né, na duranti nha fakuldadi i tudu mas, né, senpri fokadu i tal. Ma na primeru oportunidadi ki N ta odjaba ma un forma até di kel omi valida-m ô até di nu pode vive nos relason, si N tivesi ki muda di país ô si N tivesi ki muda di sidadi etc. N ka ta nen pensa dos vês. É pamodi grasas a Deus N ka tive ki faze nada. Ma N ka ta pensa dos vês. Xa N torna abri un parêntesis li. Nada kontra bu disidi na ba mora na otu lugar pamodi kel-la é midjór pa bo, é midjór pa nhos i tudu más. Ah, N ka sa ta problematiza isu. Má N sa ta problematiza u fatu di bu ka nen pensa dos vês kuzê ki é midjór pa bo. Nton, tipu, ah, mas é pa bai pa tal lugar. Nau, sin, N ta bai. Dipôs N da kónta, minís é mi grandi, ah, má N fla nhos papu di ménus di três anu atrás. Ma N sa ta pensaba na kel-la i foi nun épuka ki dja N tinha formadu, dja N tinha nha, N staba nun trabadju antis di di N bai pa inpreza atual ki N sta, ki gosi N sta na situason midjór, N staba nun otu trabadju, nton N staba infilis na kel trabadju, nton N ta oiaba kel-la komu un manera di fuji. Nton asin N sa ta relasionaba ku algen ki ka éra di li, nton kel mos e ta mora na otu país i tudu más, N fla, ah sin, nau. Ala, sertamenti N ta ten más oportunidadi. Ma xa fla nhos, é ka un país ki ki ami, Karen, ta skodje mora. Ka ten ipótisi. N ka ta pasa nen féria ki fari. N ka gosta. N ka gosta, ma na kel mumentu, nau. Si kel-la fosi nisisáriu, N ta baba di odju fitxadu, sen nen pensa dos bês. Pamodi éra kel-la ki meste fazeba pa N fika ku el. I pa nhos odja, né, mó ki kuzas é fetu. El mésmu é ka kris, obviamenti ki ka foi pamodi kel mudansa i tal. El ka kria, pontu final, el ka kria. Né? Acho ki foi un di kes izénplu ki N da na kel episódiu númeru 2 di di pesoas, né, indisponível emosionalmenti, afetivamenti. Ma kuzê ki N ta fika ta para ta pensa oji é ki modi ki N staba mutu disposta a muda tudu. Irmon sa ta fla nhos, ok, N gastá nun trabadju ki éra nha sonhu, ma ken ki fla ma la go N sa konsigiba? Xansi di N baba pa la N panhá más mu. Sa ta intende? Pamodi la merkadu di trabadju é mutu más konplikadu, enfin. I minis, ami N gosta di mora na na Brazil, N ta ama mora na Riu. N ka sabe nha dia di manhan pamodi mi é un pesoa mersenária, dipendendu si bu manda-m pa otu lugar pa N ba ganha más dinheru talvês N bai, mi N ka sabe. Ô até mésmu pode ser ki N ben kaza ô ki na algun mumentu N atxa ma nha vida la ta ben ser midjór. Ma mi oji, kuzê ki N sa ta iduka nha kabésa é pa N pensa na nha kabésa primeru, di verdadi. N ka ten fidju, si N tivesi fidju axu ki u korétu ta sérba pensa, da prioridadi pa nha fidju, kuzê ki é midjór pa el. Agora, pensa na kuzê ki é midjór pa kel ómi, undi ki sosiedadi ta inxina-nu anos mudjer da sénpri prioridadi pa ómi, kuzê ki el krê. Ó ki N ta fla sosiedadi, família, amigus, sistéma komu un todu, mésmu si bu da kel ideia la tudu algen ta fla, nau larga tudu kuza ku ten bu bai. Supunhamus ma gósi N sta na un relason i pa kel relason sobrivive N ten ki ta bai, sei la, Alemanha. Si N vira pa kalker algen ki N fla si, nau ma N ka krê bai la pamodi N gosta di nha stilu di vida li na Brazil, ali é kenti, ali é friu, sei la modi ki é stilu di vida na Alemanha, ma ki N poi kel-la komu prubléma, tudu algen ta fla-m, Karen, ma ómi si bu ka ta atxa. Un ómi ki ta ama-u di verdadi sima kel-la bu ka ta atxa. Má kantu algen ki ta parseba, pur izénplu, pa fla kel ómi si, Odja, abo bu trabadju, bu ten posibilidadi di trabadja di Brazil, di kalker parti di mundu, nton bu ta ganha na euro, na Brazil ta fika-u midjór, pamodi real, né, ku relason a euro é disvalorizadu i etc. I tal. Ka ta parse ningen pa fla kel-la. Pamodi ta partir di prinsípiu ma mudjer sénpri ten ki ta abri mon di se vida pa vive vida di kel otu algen. I nhos sabe kal ki é prubléma di óra ki kel-la kontise? Nhos repara ma N ka ma N ka da nhos izénplu di nha vida di kazamentu di nada. Izénplu normal, ah, relason normal é ki bu ta fika sénpri ta poi kel algen en primeru lugar i óra ki el ka sta bu pode perde bu txon. Bu pode fika si, karaka, kuzê ki N ta faze gósi? Nton, tipu, abo a primeru mumentu sénpri bu sta Bu sta disponível a larga bu kaza, a ba sta na otu kaza. Bu sta disponível pa bu muda di bu sidadi, ki bu ten un stória, ki bu ten un amor, ki bu gosta di kel lugar, pa bu ba vive stória di kel otu algen. Bu sta dispostu a dexa bu sonhu di ladu, pamodi mi xinti ma kel-la ta kontiseba txeu ku mi. N ka ta foka tantu na kel ki N kria buskaba i tal, ma N sta la sénpri pa da apoiu a kuzê ki kel môs kria, kuzê ki kel môs, tipu, ka kel di kel izénplu li, kalker un. Pamodi ka éra sobri el, éra sobri mi. Éra sobri komu mi N ta odja nha kabésa i komu mi N ta odjaba es. Nhos sa ta intende? Nton, óra ki N fla ma kel-la kontise ku mi até três anu atras, ma nha pensamentu, N kumesa ta ben pensa na kel téma li asériu mésmu, tipu asériu. Sei la, anu pasadu pa kel anu li, ki foi un anu más konplikadu pa mi emosionalmenti, N tevi ki Pergunta txeu kuzas, kara, kuza ku kre di bu vida? Undi ki di fatu bu kre mora? Bu é ka más studanti na Brazil, bu sta 13 anu na Brazil, bu ka más studanti. Bu ka sta más temporáriu. Undi ki bu krê faze bu vida? Ki é un lugar ki N ta fla, N krê faze nha vida, ka ker dizer ma é un martelu ki N sta da la pa N fla nunka más N ka sta sai di la. Má na kel momentu li, é kel-li ki ta faz sentidu pa mi. Kuzê ki bu krê faze di skóla, di studu, di trabadju? Pamodi si N sabe N fika ta reklama pa réstu di nha vida ma N ta trabadja ku TI, ma kel-li é ka nha sonhu, ma N ka sta ta faze nada pa mi, N sabe N sénpri sta ta apoia sonhu di otu algen, mi N ka ten nha sonhu. Nton es podcast sa sai ô ka sa sai? Kual é? Kal kuzê ki N krê pa mi, pa nha vida? Sa ta intende? Inkluzivi N sta txeu feliz, ai era pa N flaba na inísiu di episódiu, mas tudu ben, di fla ma N sta ben, ma dja N kumesa nha kursu di jornalismu, nu kazu, oji N sta ben kumesa aula i tudu más. N sta txeu feliz. Ma kel-la é pamodi nu ten ki ser protagonista di nos vida. Anos mudjer kel-la é un diver ki nu ten pa sosiedadi. Pa otus mudjer ki sta ta ben dipôs, né, pa nha, pur izénplu, ten nha subrinha di 3 anu, pa el ten un vida dipôs pa el pensa na el. I abo mudjer ki sta ta obi-m ka bu ten medu jamais, jamais di ser egoísta. Ah, nau, mas aí kuidadu pamodi amor própriu às vezes pode ser egoísmu. Nton ki seja. Pamodi bu vida interu bu tevi ki prioriza maridu, fidju, bu pai i família i non sei u ke, bu tevi ki prioriza mil algen, nunka bu pensa na bu kabésa primeru. Tantu é ki sénpri ki bu pensa na bu kabésa primeru, pesoas ta ben txoma-u di egoísta. Bu sa ta intende? Nton, pa mi, algun relasionamentu saudável ki N ben a ten, ta ben faze sentidu ma ami ku nhas sonhus primeru. Bu sa ta intende? Di faze nha jornalismu, studa nha komunikasons, faze nha podcast, sei lá, ten nha prugrama di TV, faze kel-li, faze kel-la. Mora nun lugar ki ta faze sentidu pa mi. Bu sa intende? Ami, pur izénplu, mi é un algen ki N ta ama sol. Pur izénplu, oji sta un dia nubladu dja N ta fika si, meiu pa baxu, né? N ka mutu gosta. Pode ser ki un dia N mora na lugar di friu, si paga munti dinheru, má é un família mersenária. Pode ser ki é algu tenporáriu ô ka tenporáriu, enfin. Má na primeru oportunidadi ki N konxe un algen, ah, sei lá, el é di Austrália. Kara, primeru kuza é tipo, ma bu kre bai pa la, ta fai sintidu bu sta la? Bu trabadju ta da dretu la? Kel algen e pode ben pa li tanbe? El kel omi, e ta abriba mon di se vida ke ten, ses amigu, ses familia, pa e sta nun lugar djuntu ku mi? Nton ami pa mi, Karen, tudu kela ten ki ta entra komu algu baziku i minimu. N ka kre abri mon di kela mas. Nhos sa ta intende? I sima N fla di kel parti tanbe, né, di di bu ka perde bu txon. Bu sa ta intende? Minis, nhos ten nhos rotina nhos, nhos faze kuza ki nhos gosta nhos, nhos ten nhos dia a dia, nhos ten nhos prujétu, nhos ten nhos sonhu. Ma sunha altu, sunha altu. I nhos sunha djuntu. Sima N fla minis, ta da pa faze kes kuza li en paralelu. Ta da pa bu studa, ta da pa bu trabadja, ta da pa bu sunha ku, inkluzivi sunha na kel grandi sonhu di ser un erdera, sunha di trabadja te 40 anu, te 50 i fla, bon, N sta ben, sei la, kumesa ta invisti pa N ten X dinheru, dipôs di la pa N fika, sei la, ku un lojinha, ki seja. N ka kre trabadja, N kre ba mora la kanpu, N kre sta na mar, N ka kre más sabe des kapitalismu louku. Ki seja, ten bu sonhu. Pamodi nhos pode kria djuntu, bo ku bu sonhu, el ku di sel, i nhos ten nhos sonhu di kazal djuntu. Bu sa ta intende? Ma nunka ka bu abri mon di bo, pamodi un serteza ki N ta doi ma omi jamais ka ta abri mon di se sonhu pa nada. I alvês N ta fla sin, ten ki ta mira na es pa N faze mesmu kuza. Ka ta abri, ka ten ipótisi. Nhos spia li tudu algen propi ki ta ki ta dau konsedju di ah larga undi ki bu sta, bu ba mora ku mos i tudu mais, mo dja fla nka sa ta demoniza kela. Ma mi nkre sabi kantu omi ki dja fazi kela pa mudjer. I mi juru ma si algun dia nkai na kela di novu, primeru kuza ki nta pergunta é, n mesti risponde pa nha kabesa si el ta fazi mesmu kuza pa mi. Pamodi sin é inportanti, minis, resiprosidadi. Ka ten esa di, ai, ma mi N ka ta faze pa spera algu di volta. Tudu algen ta spera. Resíproku. I resíproku ka, ka, ka signifika na mesmu midida ô di forma igual, ma ten ki ser resíproku. Nton, nha konsedju di oji, ami Karen, ku 32 anu, ki dja N fla nhos ma é difísil kebra padron tudu dia, é un luta diferenti. É sima kel múskulu, né, ki nu ta bai pa akademia, ba trena perna, bunda, ka sei kuzê. Tudu dia é un izersísiu. I terapia, né, komu sénpri nu ta fala li, ta djuda-u bastanti na kel-la. Nton, nha konsedju é ten bu sonhu, ten bus projetu. Ómi, kazamentu, relasionamentu é ka projetu. É ka projetu. Un dizeju ki bu ten, un vontadi super jenuínu di bu ten vontadi di kria un parseria. N gosta di fala na parseria pamodi nen tudu kazamentu é ka parseria. Ten, ten bu sonhu. Ten bu sonhu fora kila. Pamodi aí bu ka ta frustra si bu ka ten un relasionamentu ku 32 anu, ku 35, ku 40, ki seja. Bu ka ta frustra si bu ka kaza sedu. Bu ka ta frustra kada bes ki algen pergunta-u, i bu mozu un del? Ora ki dja bu tene diplomas, dotoradu, ka se kuze. Minis, nton é kada mudjer inkrivel. I prinsipalmenti anos mudjer preta, ah. Nton é txeu mudjer preta exsilenti na tudu kuza, exsilensia. Aí às vez é relasionamentu problemátiku, tóksiku, duentiu, violentu. Ô às vez ka ten relasionamentu pamodi é ka sa ta skodje kel kaminhu la pamodi é txeu dolorozu i pesoas ki es sa ta atxa é ka na se alkansi. I ninhun mudjer ka debe xinti frustrada pamodi ka ten relasionamentu. Até purki kela ka ta dipende sô di nos, ta dipende di bu atxa un parseru a bu altura. I nhos ser sin izijenti. Nhos ser izijenti. Nhos ser izijenti pamodi kel tudu labanta sédu ku ta labanta, kel trabadja ku ta trabadja, kel studa ku ta studa, kel faze ku ta kontise, kel papia na internet, ki seja kel kuza ku sa ta faze pa bo, ô kel sonhu ku sa ta kóre tras del, bu merese un algen a bu altura, bu merese. I ka sta fásil, ka bu iludi, ka sta fásil. Nton, prubléma ninhun si bu stiver solteru, inportanti bu sta dretu di kabésa, prioriza bu saúdi mental i sunha, sunha altu. Beju grandi, te prósimu epizódiu.